My people, no be small matter o. Chai! Well, we have to start it bit by bit because a lot has happened, a lot will happen, and a lot is also happening. Where we wan start from, we must take am one after the other. First of all, accident secret wey Yul Edochie get is out. Yes, accident secret is out. Who are we going to blame? Judy is daring everybody. My people, Yul Edochie top secret with Judy Austin leaked. Judy Austin have been threatening not to enter into Benin City, else, my people, fear Benin people o. Una fear them. 'Cause this one wey dey come up so, dem don take am upon theirself. My people, make I start am properly. E get wetin dey fly out for the internet. Una know now. Na the one I dey sure of na I go come outside to come talk. Our popular director, storyteller and movie producer wey dem dey call Ogezu Ogezu, wey everybody know. The last time we come talk about wetin im stand say juju tell am, and e give Judy Austin a lot of time now to come confess. Say juju don tell am say if Judy no make this confession, a lot of things will happen. As una recall too, my people, our actress, our mama wey dem dey call Rita Edochie, the only person wey dey come outside with a full chest to come support May publicly, as e no send anybody. According to her, she don go some places, and wetin dem tell am, if Judy no come outside come confess, she go soon expose Judy Austin. Una recall now, when she come outside to come talk say, "Snatch my husband anyhow, I correct you anyhow by sending you to God knows where." No be every woman you fit snatch e husband now. For you wey snatch you, time don come to release him. Yes, na me talk am. I am still the fear that fear fear. I am actually waiting for the drama devil. This drama devil, when e come talk now, we no come know whether na Judy Austin or na Yul Edochie, but make we continue. I am still waiting for the drama devil to talk, so I can now come live. But for all you supporting evil, your generation to generation will go through what Queen May is going through. Wetin make me read this particular post again be say, she say she dey wait make either Yul or Judy Austin come outside come talk, then she go expose them. My people, one of the secrets wey Judy get for Yul Edochie, yet Yul dey do all these things, don come outside. If you hear this secret, my people, una go vex for Yul Edochie. You go applaud May to quicken the divorce process so that Yul go carry the dirty wey dey by side, make their two get out. Anyway, before we go go, I say good morning, good afternoon, and good evening. I greet all of una according to una time and una location, depending on where you take dey listen to us from today. I beg, if na the first time you dey come across this YouTube channel, make you hit the like button, subscribe, and turn on the post notification so that anytime when we drop gist like this, you go dey notified and you go be the first to watch. And to my returning subscribers, may God bless you guys. Thank you for staying with us in this channel. Without you, this channel is nowhere. and I appreciate every bit of your subscription to this channel. So my people, the thing wey I dey talk before, I believe say everybody dey get am. That secret wey you dey hold so dear, when you think say na e go take dey manipulate the Edochie's family, e don come outside. And information reaching us be say the father is aware of this particular secret. My people, these people just dey play with May life, just dey toy with this innocent woman life, whereas they know what they are doing. If human being na God, this world e for don scatter, because this is just too much to take and to swallow. According to reports, my people, the accident wey Yul Edochie get leave am paralyzed for im bottom wey be im manhood, and that accident occur some years ago after May give birth to the last son, na im that accident take happen. My people, I tell una say a lot has happened, a lot will happen, and a lot is still happening. That particular accident wey we dey tell una so, una know say Yul no go fit father pikin again. My people, na that matter wey Pete Edochie know, na e dey cover up. According to reports, e send Judy to go test Yul Edochie to see whether the place dey work or e no dey work. And according to their own surprise, the thing e make Star Dike. My people, make una no vex. Before we go continue, if you believe say this thing na im make Star Dike, drop your comment for the comment section. If you no believe, still tell us why you no believe before we go proceed. Una dey see how the matter dey waka. The thing just weak me because I dey expect some kind secret say maybe Yul RIP somebody, maybe Yul do one or two things wey go make Judy fit hold am for throat, for neck like this. I no know say na this kind yeye matter na im dem put, and the wife May is not even aware. E no even discuss am with May before e start to dey do like this. And we no know say since that time, this man turn himself to national gbola, to dey test anything wey pass under skirt. No wonder Judy go get belle outside, come throway tie rope for im neck say na im pikin be this. And as dem press the mumu button, the mumu begin run follow am up and down. As me and una dey talk, my people, Judy don tell everybody say anybody wey get anything to do, make e do am. Anybody wey get anything to talk, make e talk am. Na that one na im come make some women for Benin come outside. Say when Judy dey waka up and down, dey think say nobody go fit talk to am for Nigeria. Dem say dem don come outside. Say if Judy Austin no dey fear, make she enter Benin. Make e just step e feet, say e dey come do movie for Benin. Then she go know say if everybody for the whole of Nigeria dey fear you, make you enter Benin to confirm am whether dem dey fear you or not. My people, the matter sef e shockalize me. Make una tell me wetin una think for the comment section, because I am so disappointed. I no know say na this kind matter na im dey play. No wonder the DNA matter dey fly. Even Ugezu Ugezu, everybody don know say na the DNA matter na im dey hold tight, because e talk say make Judy tell Yul Edochie who Star Dike be to am. And some people dey talk say na Yul Edochie father pet, na im father Star Dike. Some dey say na Obasi. Now my audience, I want make una tell me on una own, who una think say na im father this pikin Star Dike. I go see una again for our next video. Bye.